Faatalofa atu i le suafa manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso, Samoa le atunuu pele. Tatou patipatia le alofa ma le agalelei tausi o le Atua mo lo outou soifua ma so matou ola, lea ua tatou aulia manuia mai ai lenei taeao fou. Ae o maia, se i o tatou tapuai atu i le Atua. Lou agaga e, ia e faamanu atu i le Alii, o mea uma foi o i totonu ia te au, ia faamanu i Lona Suafa Paia. Tatou tatalo mo le Agaga Paia. Ua faanaunau atu o matou loto i lau afio le Atua e lo matou Tama Paia i lenei taeao. Se i o matou sula lou alofa ma matou faafetaia lou agalelei, lea ua mafai ai ona matou faataunuu la matou tapuaiga i lenei taeao. Ae paga lava, matou te omai ma lo matou gaogaoii faaleagaga lava i luma o lau afio. Matou muai valaau atu ai, auina maia lou Agaga Paia, na te tautoaluaina lo matou vaivai ma fesoasoaniina lo matou faatauvaa. Ia matou faia ai lenei tapuaiga i ou luma i le agaga o le faamaoni lava, ma iu ai mea uma i le faasilisiliina o le viiga o lou Suafa Paia, Iesu Keriso lo matou Alii Faaola ua matou ole ma tatalo atu ai. Amene. Faitauina o le Afioga Paia a le Atua. Tusi faitau mo i tatou i lenei aso, mai le tusi faitau aso a le Ekalesia Kerisiano Soofaatasi, maua mai le Feagaiga Fou. Le Evagelia a Luka i lona mataupu e 20, a o lona fuaiupu e 27. Ou te faitauina, fai foi ma matua o le ta lauga i lenei taeao. Faafofoga maia, o Afioga Paia a le Atua. Ua omai ia te ia isi o le au Satukaio, o e taofi, e leai se toe tu. Ua latou fesili mai ia te ia. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o ana Afioga Paia. Ia tumau pea ia te ia lona lava viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau. Amene. O le tatou manatu autu, o se fesili o lo o faapea mai, o le atalii o ai Keriso? O le atalii o ai Keriso? Whose son is Christ? O le soifuaga lenei o lo o outou soifua ma tatou ola ai, e masani lava ona faalogoina ai le fesili faapea, pe afai e soifua mai se teine po o se tama, ae atoa uma i ai ni lelei po o leaga foi o le soifuaga nei. Se faataitaiga, a soifua ma ola mai se teine po o le tama mai lona laitiiti seia oo i lona matua, ae i ai uma le poto, le tomai ma agavaa eseese, ae i ai faatasi ma le loto alofa, le amio lelei, le faamaoni ma le faaaloalo, ona faalogoina lea o le ituaiga fesili lea, o le tama a ai? O le atalii o ai? Ae a soifua mai foi e vaivai i mea tau aoaoga, e le loto fesoasoani, e le alofa, e le faaaloalo, ae fai ma vaisu le sala soo i le nuu i le ona ma uiga mataga ma faalogoina ai foi lea o le leo, o le atalii o ai lea tama? Ioe, o mea ua tutupu i le soifuaga o lo o outou soifua ma tatou ola ai. Ae i le talaaga atoa o le soifua galue o Keriso o lo o faamatala mai e le Evagelia lenei a Luka, sa ia faia ni galuega fesoasoani, ni galuega laveai ai soifua o tagata. Sa ia faamalolo ai ma'i tiga uma ma toe faatu e na oti. Ae fai mai foi le mataupu e 20 o le Evagelia lenei lava a Luka, a o feagai Iesu ma lana galuega talai, ma aʻoaʻo atu i tagata o le nuu i totonu o le malumalu i Ierusalema. Ae tutū mai le au tusiupu ma le au ositaulaga sili ma toeaiina o le nuu. Ua o latou fesiligia Iesu po o le pule a ai ua na faia ai nei mea, ae po o ai foi ua na avatu ia te ia le pule. Talofa, fai mai foi e afua mai mauga manuia o nuu. Ae o tagata foi o lo o soifua ma ola faatasi ma Iesu i totonu o latou nuu ma laueleele. A o lea e tetee, e le fia faalogo i aoaoga ma upu o le alofa o lo o fetalai ai Iesu auā manuia o fanau ma tagatanuu. Ae fai mai foi le fuaiupu e 27 o lo o fai nei ma tatou matua, ua o mai ia te ia isi o le au Satukaio o e taofi, e leai se toe tu, ua fesili mai ia te ia. O lona uiga, e tetee foi le au Satukaio latou iā Iesu. Latou te lē talia Iesu e avea ma alii ma faaola i o latou loto ma agaga. O le fesili Samoa le atunuu pele, pe ua tupu ea i Samoa nei uiga ma manatu ia e tupu i le mafutaga a Iesu ma le au tusiupu ma le au ositaulaga sili? O le tali a le failauga, ioe ua tupu i Samoa nei. I le vaavaai ma le matau ai i luga o upega tafailagi, talofa, e ofo lava le loto ma le mafaufau. E nofo foi ma le gatete ma le mata'u i le faafofoga a le Atua. Se tasi o tamā o le atunuu, na ia tautino lona suafa ma lona afioaga. Na ia alaga ma faapea mai, Samoa, e sesē le upu lea fai mai e i ai le Atua. Ou te molimau atu, e leai se Atua i le lalolagi lenei. Talofa, le tagata ua aatui i le Atua, ua tetee i le pule a le Atua. Sao ai le upu, sa sili i lea tagata pe ana lē fanau mai. A manatu foi i le talaiga ma aoaoga a Iesu i tagata o le nuu i totonu o le malumalu, ona manatu lea o le failauga, e tutusa lelei lava ma le laugaina o le upu a le Atua e ana auauna totofi o e o lo o faafalelemalu i fatafaitaulaga e fia i totonu o Samoa. O feoi o le talalelei o e o lo o nonomanu auā manuia o Samoa ma ona tagatanuu, aemaise i lana faigamalo. Ae ua a nei? Talofa! O le upu moni, ua oia le faavae o Samoa. Le faavae sa tapena e nai tuaa ua lagomau mai tiasa. Le faavae e faavae i le Atua Samoa, ona o le moni o le latou alolofa iā Samoa. Ae faanoanoa lava le loto. Ua solomusa i taitai faale-Malo o si o ta atunuu i luga o upega tafailagi ma uaealesi faasalalau, i saunoaga ma fetalaiga, ua faailoa mai ai lo latou fefulituaai ma le feitaga'i. Ua leai lava se loto faamagalo, ua leai se fealofani. O le tuualalo ma le fagufagu a le talalelei, le atunuu e Samoa, aemaise ona taitai faale-Malo, se i silasila lava i le Atua ma Lona finagalo, na Ia totofi ai lo outou soifua, auā se manuia o Samoa mo a taeao. I le male nei, le atunuu pele Samoa, aua, aua lava ne i o tatou faagalo le Atua lo tatou Faavae, a ia tatou faataua ma faamuamua le valaau alofa a le Atua o lo o taualagaina mai e nai ana auauna o le talalelei. O lo o latou faailoa mai ia i tatou le alofa silisili ese o le Atua mo Samoa ma le lalolagi, e ala i le soifua o Lona Alo pele o Iesu Keriso, na ofoina atoa mai ia togiola ma faamagaloina ai a tatou agasala uma. O le atalii o ai Keriso? O le Alo o le Atua Soifua. Amene. Tatou ifo ma faamaulalo i luma o le Atua e ala i le tatalo. Le Atua Paia e lo matou Tama, o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, ma le Agaga Paia o lo matou Fesoasoani Sili. Tele lava suafa matou te faasuafaina ai lau afio, ae tasi lava lau afio le Atua o le o loo ifo ma tapuai ai tagata uma o lenei lalolagi atoa ma le lagi. O lau afio e pule aoao ia i matou uma i lenei lalolagi ma le lagi. Auā o le lagi ma le lalolagi, o galuega uma lava ia a ou aao, e pule aoao ai lau afio. Le ala lea o lo matou omai i ou luma i lenei taeao. Matou te faafoi atu le viiga o le faafetai, le faamanū ma le faaneetaga i lau afio. Auā o lou agalelei ma lau tausiga alofa, lea o loo manuia ai Samoa ma ona tagatanuu uma, aemaise ai le taape ma le salalau o tama fanau a lou nuu, o lou atunuu, lau Ekalesia, o nai aiga foi ma fanau i so o se tafa o le lalolagi ma Samoa nei. Faafetai le Atua, manuia mea uma i le i ai o lau fanau i lenei lalolagi. Ui lava ina e silasila mai le fefulituaai taitai faale-Malo o si o matou atunuu, ae momoli lava le agaga faafetai i lau afio. Auā o loo tumau pea lou manuia ma lou filemu iā Samoa ma ona tagatanuu uma, leai lava ni taua ma ni vevesi ma ni fevaevaea'iga. Manuia pea Samoa i lau tausiga alofa. Sili lava le loto faafetai iā Iesu Keriso o lou Alo pele e toatasi, na ia maliu ma toe soifua manumalo mai nai le oti ma le tugamau, ia ola ma magalo ai i matou o tagata agasala i ou luma. Ia tumau pea i lou suafa le viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau. Pagā lava le Alii e, matou te o atu i ou luma, a o i matou lava o tagata sesē ma agasala pea i ou luma. O lou nuu, o lau Ekalesia, o lou atunuu o Samoa ma lenei lalolagi atoa, e leai lava se tasi e tonu i ou luma. Ua matou soli i au tulafono ma matou le tausi i au poloaiga. Ua matou o atu ai i ou luma i lenei taeao, Tamā e, se i e alofa mai. Faamamā ma faamagalo i matou uma lava taitoatasi i le toto paia o lou Alo pele o Iesu Keriso. Nei taeao le Atua, matou valaau i lau afio, alofa maia le folauga a lau fanau i lenei tausaga. Tautai pea lau afio le Atua e manuia ai mea uma. A ua matou tatalo alofagia le taape ma le salalau ai o tama fanau a lou nuu, lou atunuu, lau Ekalesia i so o se tafa o le lalolagi. Matou tatalo a i lau afio le Atua, aua e te tuulafoaina i latou. Mana fai vavega e mafaia ai mea uma, ina ia liliu loto ma agaga i lau afio, faia mea uma e tusa o lou finagalo, e manuia ai i latou a o aumau ai i na atunuu. Agalelei le Atua, faamoemoe o si o matou atunuu o Samoa, lenei masina e ala i lana faiga palota. Ua matou lafoai atu lava i lau afio. E te totofi mai ni taitai e alolofa faamaoni iā Samoa ma ona tagatanuu uma. A ia faasili lava le alolofa mo lau afio ma lou alofa mai ia i matou. Le Atua e, alofa maia, alofa maia i lenei aso, tatou ma lau afio ma ona fuafuaga uma. E iu ai le aso ina ua po, tumau pea lou alofa mo i matou. Talo lea ma le olega i ou luma le Alii e faatasi ma o matou manao, alofa ma talia mai. Lou suafa lava Iesu Keriso lo matou Alii Faaola ua matou ole ma tatalo atu ai. Amene.